le buste à Charles le comte de Lille. Là, descendu par moi de 100 milliers de lieues, un rayon de la lune entre, glissant au mur, et verse la fraîcheur de ses caresses bleues sur un buste qui luit, tout seul, dans l'air obscur. Et ma chambre s'emplit de la froideur du marbre, tandis que lumineuse et roi dans son ennui. Levant son cou plus mince et plus droit qu'un jeune arbre, la Vierge au reflet clair se dresse dans la nuit. Or, toujours elle est là, comme une conscience, fixant ses regards blancs sur mon impureté, témoin silencieux de chaque défaillance, qui m'écoute et qui juge avec tranquillité. Elle lit sous mon masque et voit mon âme nue. Elle sait mes regrets et compte mes remords. Elle connaît les vœux que la chair m'insinue, et j'entends les conseils couler de ses yeux morts. Garde dans ton cœur fier le dégoût du mensonge, superbe de cynisme et de triste impudeur. Montre à tous, comme à moi le cancer qui te ronge, déshabille ta vie et fais voir ta laideur. Tant pis si l'on te hue et si la foule infâme, pour se punir sur toi te choisissant martyr, vient souffleter son âme au miroir de ton âme. Le monde ne vaut pas qu'on daigne lui mentir. Mentir, c'est dégrader ses vices et sa honte. Tout nu, marche tout nu. Sois l'apôtre du vrai. Dans les tentations que ta faiblesse affronte, défends ton orgueil de dire « Je vaincrai ». Pauvre néant, héros d'hier, combat sans trêve, combat encore, après avoir tant combattu, baigne dans l'idéal les splendeurs de ton rêve. Qui sait ce que demain fera de ta vertu? Tout le mal est en vous, dans des recoins intimes. Il dort, mais l'égoïsme est un soleil puissant qui fait sourdre le germe intérieur des crimes. L'âme de tout l'enfer nage dans votre sang. L'homme est lâche, pétri de luxure et d'envie. Il est traître et voleur, assassin s'il le faut. Et pas un seul n'est sûr, quelle que soit sa vie, de ne jamais porter sa tête à l'échafaud. Chaque désir coupable est un pas vers la chute. L'austérité des bons devrait hurler d'effroi, car la volonté s'use aux longueurs de la lutte. La seule force humaine est d'avoir peur de soi. Il court tant de poison dans l'air que tu respires. Il entre tant de mal dans le bien que tu fais. Les meilleurs d'entre vous sont les frères des pires, et votre probité confine à leur forfait. Donc, tiens haut ton mépris de toi-même et des autres. Contemple les méchants sans haine et sans courroux. Sois doux aux scélérats, leurs cœurs, ce sont les vôtres, et nul n'est assez pur pour pousser leurs verrous. Ce qui les a hantés vous hanterait peut-être, si l'idée en flambait sous vos crânes malsains, et devant la justice infaillible du maître, les plus grands criminels sont tout près des grands saints. L'immuable, à Auguste Sainte-Beuve. Ah, les mondes éteints et les globes détruits, rêvent et nombrent la poudre innombrable des astres, qui,
s'écroulant tour à tour dans le chaos des nuits, ont fécondé les cieux en semant leur désastre. Tout passe au vent des jours. Lorsque les temps sont mûrs, la mort vient balayer les cités jadis pleines, qui couvraient l'horizon des ombres de leurs murs, et qui peuplaient de bruit l'immensité des plaines. Les bois qui s'étageaient sur la pente des monts s'affaissent. L'océan submerge les prairies, tandis que, surgissant du sable et des limons, les continents nouveaux sortent des mers taries. Les pôles dégelés roulent vers le soleil. Les dieux qu'on adorait sont remplacés par d'autres. Les empires rouleux s'endorment sans réveil. Et les cultes vieillis lapident leurs apôtres. Les lois chassent les lois dont un peuple était fier. Un fleuve de mépris vient en laver les traces. Nous punirons demain ce qui fut juste hier, et nos propres vertus feront rougir des races. Chaque fleur qui fleurit porte déjà son deuil. Le vrai n'existe pas. Nous changeons et tout change. L'immortel n'est qu'un mot créé par notre orgueil, rêvant pour oublier qu'il est né sur la fange. Tout, les masses sans nom et les fronts radieux, ce qui fut notre amour ou qui fit notre envie, l'œuvre de notre esprit comme l'œuvre des dieux. Tout revient au néant qui doit nourrir la vie. Et le cercle éternel tourne dans l'infini, entraînant sans repos la matière et les formes. Et toujours, puis encore, l'univers rajeunit, naît pour mourir et meurt pour naître, au gré des normes. Seul et fier et debout, s'employer devant rien, au milieu du fatal effondrement des âges, la raison ne regarde hésiter vers le bien, et sereine, immuable, elle compte les sages. Chanson à boire. Par Bacchus et Noé, je crois que je suis ivre. J'aurais donc, pour un soir, connu l'amour de vivre, reconquis mes gaietés, mes douceurs et ma foi, et posé ma croix lourde au rocher du calvaire. Or, pourquoi? Pour un peu de mousse dans un verre, et je deviens meilleur que moi. Oh, ma pensée, orgueil unique de mon être, que vaux-tu donc, si tout te fait changer ou naître? C'est toi qui rutilais dans l'éclat des cristaux et scandais en chantant le hoquet des bouteilles. C'est toi qui mûrissais dans les grappes vermeilles, sur le flanc lointain des coteaux. Au mois d'automne, au mois Rubicon des vendanges, c'est mon cœur qu'on foulait dans les pressoirs des granges, et quand la vie intime et chaude crépitait, sous la pulpe des fruits qui bouent au fond des cuves, quand l'air lourd des hangars se saturait d'effluves, c'est mon rêve qui fermentait. Mon rêve, fils bâtard des forces que j'héberge. Dieu les a couverts en moi comme dans une auberge. Puis, né de la matière aveugle du hasard, un feu court dans mon sang comme un torrent de lave, et libre en moi, sans moi, sous mon crâne d'esclave, s'allume le brasier de l'art. Ma volonté, néant, et mes cultes, fumée. Je suis moyen, je suis la brute désarmée, je suis le point fatal où s'accomplit la loi. Furtive éclosion d'un germe involontaire. Atome, inconscience errant dans le mystère. Rien n'est à moi, pas même moi. Semblable au bois qui brûle, au bruit vain des tempêtes,
aux nuages, aux blés fauchés, semblables aux bêtes. Je tourne dans la roue immense du destin. Je vais sans voir, suis le frère du brin d'herbe, et s'il plaît aux zéphyrs d'écraser ma superbe, c'est fini du soir au matin. Mon corps se renouvelle avec le vent qui passe. Je nais et meurs un peu chaque jour, et l'espace me tient comme la mer tiendrait un grain de sel. Je suis la goutte d'eau dans le déluge énorme. Je suis un des creusets sans nombre où se transforme l'être de l'être universel. Et j'ai beau m'épuiser à crier vers les nues, soleil des cieux profonds, planètes inconnues, j'arrive, attendez-moi, car j'étouffe ici-bas. J'ai soumis la matière et ses lois à mon signe. La terre fait mûrir le raisin dans ma vigne, et la terre ne m'entend pas. Mais elle va sonner, l'heure des glas funèbres, où l'orgueil décilé voit clair dans les ténèbres. Les règnes, doucement, reprendront mes lambeaux. Ils en feront des fleurs pour nourrir les abeilles, et mon sang rajeuni coulera dans les treilles, pour griser des peuples nouveaux. La réponse de la terre à Henri Boulet. J'ai crié vers la terre. Aïeul, ô bon aïeul, déesse de nos dieux, toi l'arrêt et l'Isis, toi qui fais refleurir les bleuets dans l'étole et susurrer la source au fond des oasis, toi qui donnes au nid le dais mouvant des feuilles et qui verse ta sève aux arbres jaunissants, qui nourrit les oiseaux des graines que tu cueilles et qui berce les mers entre tes seins puissants. Pitié, prends en pitié les martyrs que nous sommes. Notre effort épuisé trébuche à chaque pas. Aïeul, est-ce que tous souffrent autant que les hommes? Mais la terre m'a dit, je ne te connais pas. Ai-je compté les fleurs, les mouches, les nuages, les formes de la chair, des plantes, du métal, les cris du vent, l'écume ou le sable des plages? Et qu'as-tu donc, sinon leur frère et leur égal? Rien. Et je ne sais rien de ceux que je renferme, pas plus que tu ne sais l'angoisse ou les gaietés des millions de corps qui vibrent sous ton derme, infiniment petits et toujours habités. J'ignore tout, les noms et le nombre des races qui pullulent de moi pour courir sur mes flancs, et mon indifférence efface jusqu'aux traces de ceux qui sont passés depuis 100 fois 1000 ans. J'ai crié vers la terre. Aïeul, ô dur aïeul, ô marâtre, du moins si ton cœur reste clos, au râle de tes fils écrasés sous la meule, et si ton vieux mépris n'entend pas nos sanglots, nous diras-tu quel est le terme de la route? Quel mystère est caché dans la nuit du trépas? Si c'est bien fini quand la chair est dissoute? Mais la terre m'a dit, ta mort n'existe pas. N'être plus, vanité d'un germe qui croit vivre, présomption d'atome errant dans le plein ciel, orgueil stupide et fou, rêve de frelons ivres. Ce n'est pas toi qui vis, c'est l'être universel. L'être total, matière et force, esclave et maître, l'immortel incréé, le Dieu, le seul vrai Dieu, en qui rien ne saurait venir ou disparaître, car il est infini dans le temps et le lieu. Seul, il vit.
Et que font un brin d'herbe qu'on mange, un soleil qui s'effrite, un homme qui s'endort? Le Dieu sent palpiter sa vie énorme. Il change, il respire, et son souffle est fait avec la mort. La mort, c'est la formule unique de la vie. Le passage alterné des corps dans d'autres corps. C'est le mouvement calme et dont rien ne dévie. La résurrection des faibles dans les forts. C'est la rajeunissante et la réparatrice, aurore après le jour, printemps après l'été, la mère inépuisable et l'auguste nourrice, dont le travail fécond peuple l'éternité. C'est la chaîne d'amour et d'hymen qui nous lie, car par elle que tout se fond et se confond, naît, se croît, renaît, court et se multiplie, dans les bouillonnements de l'espace sans fond. Et la couple, elle brise, elle est pure, elle est monde. Nous sommes tous égaux pour elle, et je ne suis qu'un globule de sang dans les veines du monde, un point d'ombre dans l'ombre insondable des nuits. Je m'éparpillerai dans la poussière immense, sans troubler un instant la paix de l'ordre ancien, et l'astre dont je suis la 15e semence, le soleil s'éteindrait sans que rien n'en sur rien. L'étape. La terre incandescente a rugi dans l'abîme où tournoyait la ronde ardente des soleils. J'étais, et dispersé, nombreux, mon être infime bouillait dans les bouillons vermeils. J'ai couru 10 000 ans dans le cycle des choses, chassé du nord au sud et de l'ouest au levant, et roulant au hasard dans les métamorphoses comme un grain de poussière au vent. J'ai vécu dans la vie immense et multiforme, et comme Saint-Lazare exultant du tombeau, je renaissais de moi dans mon cercueil énorme, toujours épars, toujours nouveau. Poudre innommée, essence instable et vagabonde, les nuages m'ont bu, les volcans m'ont craché, éphémère et mortel dans la masse du monde, tout retour visible et caché. Mon cœur errant et froid s'est figé sur l'épaule, ma chair torride a cuit au brasier des déserts. Les atlas m'ont senti neiger sur leurs épaules. L'aigle m'a traîné par les airs. J'ai fleuri dans les fleurs, j'ai chanté dans les brises, et mon âme a vibré dans les blés des moissons. J'ai fui le duvet chaud dont les fauvettes grises ouataient leur nez sous les buissons. J'ai fait l'azur de l'air et la pâleur des brumes. Mon sang, dans l'eau du fleuve, a courbé les roseaux, et la mer a salé ses flots et ses écumes, avec tous les sels de mes eaux. 10 000 ans j'ai vagi dans l'ombre et la lumière, dans tout ce qui se meut et dans tout ce qui dort. 10 fois 1000 ans depuis ma jeunesse première, 10 000 ans de lutte et d'effort, pour venir à la fin coucher mon front stupide, ô femme, sous ton pied méprisant et banal, et plonger dans le ciel malsain de ton œil vide, l'essor de mon rêve idéal.
les atomes, à Fernand Icre. Rien n'était. Le néant s'étalait dans la nuit. Nul frisson n'annonçait un monde qui commence, sans forme, sans couleur, sans mouvement, sans bruit. Les germes confondus flottaient dans l'ombre immense. Le froid stérilisait les espaces sans fin. L'essence de la vie et la source des causes sommeillaient lourdement dans le chaos divin. L'âme de Pan nageait dans la vapeur des choses. L'originel mort, d'où l'univers est né, engourdissait dans l'œuf l'innommable matière, et, sans force, impuissant, le Verbe consterné, pesait dans l'infini son œuvre tout entière. Soudain, sous l'œil de Dieu qui regardait sans but, frémit une lueur vague de crépuscule. L'atome vit l'atome, il bougea, l'amour fut, et du premier baiser naquit la molécule. Or, l'esprit, stupéfait de ces accouplements, qui grouillaient dans l'abîme insondé du désordre, vit, dans la profondeur des nouveaux firmaments, l'infime embryon se chercher et se mordre. Plein de lenteur pénible et d'efforts caressants, les corps erraient, tournaient et s'accrochaient, sans nombre. L'amour inespéré subtilisait leur sens. La lumière naissait des frottements de l'ombre. Et les astres germaient, aux splendeurs, au matin, chaude affinité des êtres et des formes. Les soleils s'envolaient sur les orbes lointains, entraînant par troupeaux les planètes énormes. Des feux tourbillonnants fendaient l'immensité, et les sphères en rut roulaient leurs masses rondes. Leurs flancs, brûlés d'amour et de fécondité, crachaient à plein volcan la semence des mondes. Puis, les éléments lourds s'ordonnaient, divisés, les terres s'habillaient de roches et de plantes. L'air tiède enveloppait les globes de baisers, et les mers aux flots bleus chantaient leur hymne lente. C'est alors qu'au milieu du monde épais et brut, debout, fier, et criant l'éternelle victoire, chef-d'œuvre de l'amour, l'être vivant parut. Et Dieu sentit l'horreur d'être seul dans sa gloire. Clair de lune, à Émile Guiter. Jadis, au jour du feu, quand la terre, en hurlant, roulait son bloc fluide à travers le ciel blanc, elle enfla par degrés sa courbe originelle. Puis, dans un vaste effort, creva ses flancs ignés et lança, vers le flux des mondes déjà nés, la lune qui germait en elle. Alors, dans la splendeur des siècles éclatants, sans relâche, sans fin, à toute heure du temps, la mer, ivre d'amour, contemplait dans sa force l'astre enfant qui courait comme un jeune soleil. Il flambait. Un froid vint l'engourdir de sommeil et pétrifia son écorce. Puis, ce fut l'âge blond des tiédeurs et des vents. La lune se peupla de murmures vivants. Elle eut des mers sans fond et des fleuves sans nombre, des troupeaux, des cités, des pleurs, des cris joyeux. Elle eut l'amour, elle eut César, ses lois, ses dieux, et lentement rentra dans l'ombre. Depuis, rien ne sent plus son baiser jeune et chaud. La terre qui vieillit la cherche encore là-haut. Tout est nu. Mais le soir passe un globe éphémère, et l'on dirait,
à voir sa forme errer sans bruit, l'âme d'un enfant mort qui reviendrait la nuit pour regarder dormir sa mère. L'agonie du soleil, à Guy de Maupassant. La Terre est morte, mort Uranus et Saturne, Mars et Vénus, Pallas, Mercure et Jupiter, tous morts. Et dans l'effroi de leur hôte nocturne, les spectres sidéraux gravitent sur les terres. Dans leur pâleur cendrée, ils gravitent encore, rapprochant du soleil leur cycle somnolent. Et l'aïeul qui n'a plus d'espoir d'aucune aurore, sent le flux génital s'éteindre dans ses flancs. Horreur! Voici grouiller sur lui l'âpre vermine des océans, des bois et des vivants furtifs. Un ennui moribond l'attarde, il s'achemine, et le vent frais l'endort dans des râles plaintifs. Qu'ils sont loin, les soleils, comme c'est froid, les brises. Et l'énorme mourant contemple avec mépris le fantomal troupeau de ces planètes grises qui tournent mornement autour d'un grand ciel gris. L'océan, à François Copé. C'est l'océan. Vois-tu déferler les étoiles, la mer, la vaste mer immobile à nos yeux, où vogue avec ennui, comme un vaisseau sans voile, la lune, nef d'argent qui glisse sur les cieux. Loin, vois-tu poudroyer, très loin, des vapeurs blondes, tourbillons d'astres clairs dans les gouffres vermeils, flots dont l'écume ardente est faite avec des mondes, ô l'insondable où bout la mousse des soleils. Regarde, l'ombre bouge, entends-tu le silence? Le silence que font ces milliards de bruits? Tout se tait, c'est la mer astrale qui s'élance et gronde immensément dans l'abîme des nuits. Viens, monte. Enlève-toi sur la crête des vagues, pareil aux alcyons emportés dans leur nid. Oh, là-haut, là-bas, indéfiniment vague, je vois des golfes d'or sourdre des infinis. Viens, j'ai peur. Cette lame, ô nain, c'est la première, la seule dont notre œil devine les remous. C'est là, mais c'est si loin qu'un rayon de lumière court des siècles avant d'arriver jusqu'à nous. Loin, dans la perspective innombrable et confuse, un tranquille brouillard commence à s'azurer. Passe, il est si profond que l'éternité s'use à brûler des soleils sans pouvoir l'éclairer. Des mers, ce n'est qu'un reflux de comète. Passe, nul horizon, la mer moutonne encore, et des mers. Et partout, sous nos pieds, sur nos têtes, tournoie et s'élargit le monstrueux décor. Ce n'est qu'un point du ciel et qu'un chiffre du nombre. Marche, tu n'as rien vu, marche. Je suis fourbu. Quand donc trouverons-nous la fin, les murs de l'ombre? Cours 1000 fois, 1000 ans, et tu n'auras rien vu.
va à l'infini de temps dans l'infini d'espace. Toujours le feu, des feux gronde et rugit sur toi. Et tout s'entraîne, fuit, disparaît, vient, repasse. Il roule éperdument dans les vents de la loi. Et tout peuplé, vivant, pensant, créant des rêves, lançant des cris d'espoir et des soupirs de deuil, aimant, souffrant, croyant et sans but, et sans trêve, sans rien savoir, sans rien voir. Et j'ai de l'orgueil.